Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar-pelajar yang menonton video ini, sama ada melalui YouTube ataupun melalui tayangan video oleh guru Anda di kelas. Nah, jadi saya Cikgu Zul, saya yang bangunkan channel ini untuk peluang pada saya untuk berkongsikan tentang silibus geografi dan juga sejarah. Tapi dalam video ini saya sedang usahakan untuk geografi. Jadi sekarang dalam geografi tajuk ini kita sudah sampai bab 10, yaitu isu dan pengurusan alam sekitar, pemanasan global. Nah, jadi bab 9, bab 9. Bab 9 dan 10 adalah isu pengurusan alam sekitar. Bab 9 pemanasan global dan bab 10 adalah teknologi hijau. Jadi dalam tajuk ini, bab 9 ini, kita akan fokus kepada pemanasan global. Nah, jadi tajuk ini sebenarnya sangat umum, Anda belajar juga dalam sains sebenarnya. Nah, jadi dalam geografi ini lebih kepada alam sekitar. Jadi dalam tajuk ini kita akan belajar 3 benda, yaitu apa maksud pemanasan global, kedua, apakah faktor-faktor pemanasan global, ketiga, kesan-kesan pemanasan global, yang terakhir yaitu langkah mengurangkan kesan pemanasan global. Jadi biasalah kan, faktor, kesan dan juga langkah. Jadi kita akan umum. Jadi tajuk ini bukan saja dalam sebagian daripada sains, geografi, tapi juga bahasa Melayu, BM ataupun English. Atau keluar dalam karangan kan. Nah, tajuk apakah faktor pemanasan global. Jadi Anda boleh uraikan melalui ilmu geografi dan juga sains. Jadi dalam tajuk ini saya akan terangkan secara ringkas dan pantas. Saya yakin Anda paham semua tajuk ini, tidak ada masalah nih. Biasa Anda dengar. Jadi kita pergi kepada 9.1, yaitu maksud pemanasan global. Mari kita rujuk buku teks kita. Buka buku teks Anda. Kita lihat apakah maksud pemanasan global. Pemanasan global ialah peningkatan suhu atmosfera bumi secara berterusan akibat daripada kesan rumah hijau yang melibatkan pertambahan gas karbon dioksida (CO2), klorofluorokarbon (CFC), dan bahan-bahan pencemar yang lain. Maksudnya, secara umumnya pemanasan global ini ialah peningkatan suhu atmosfera bumi. Global means seluruh dunia. Nah, kalau domestik tempatan kan. Nah, jadi peningkatan suhu dunia ini melibatkan seluruh dunia. Tidak kira lah kawasan sejuk ke, panas ke, gurun ke, Arktik ke, semuanya terlibat. And then, macam mana dia punya konteksnya? Macam ini, kita menerima cahaya matahari. Tengok di gambar aja nih. Kita terima cahaya matahari. Sebagian haba dipantulkan semula ke atmosfera. Itu pantulan. And then penyerapan. Jadi sebagian besar haba daripada pancaran matahari diserap oleh bumi dan bertindak memanaskan bumi. Itu satu masalah. Satu masalah lagi ialah sebagian haba diserap dan disebarkan ke semua arah oleh molekul gas rumah hijau yang tadi itu. Karbon dioksida dan juga CFC itu. Meningkatkan lagi pemanasan global. Jadi maksudnya ialah semakin banyak gas rumah hijau, karbon nih, and the gang nih di atmosfera kita, semakin banyak haba daripada matahari yang terperangkap di atmosfera bumi, yang sepatutnya dipantulkan semula ke angkasa, tapi terperangkap pula di atmosfera bumi. Sebab apa? Sebab ada gas yang menyerap haba tadi dan menyebabkan atmosfera kita semakin panas. Itu bahasa mudahnya. Semakin banyak karbon di atmosfera, semakin panas bumi. Kita pergi kepada faktor-faktor pemanasan global. 9.2 faktor-faktor pemanasan global. Maksudnya sebablah apa puncanya. Kita pergi kepada yang umum saja. Kita ada 2 faktor utama, yaitu faktor manusia dan juga faktor semula jadi. Paling banyak sebab manusia lah. Kita tengok satu persatu. Tengok di buku teks Anda. Faktor aktiviti manusia. Aktiviti pertanian yang menggunakan racun serangga dan bajai kimia secara berlebihan. Racun serangga, bajai kimia, bebaskan gas karbon.
And then penyahutanan secara besar-besaran bagi menjalankan aktiviti pertanian, pertempatan dan industri. Kita tebang hutan. Tebang hutan apa jadi? Kuranglah pokok, kurang daun. Bila kurang daun, kuranglah bekalan oksigen, karbon dioksida makin banyak. Bila karbon dioksida banyak, bumi makin panas. Jadi kita perlukan pokok untuk menukarkan karbon dioksida ini kepada oksigen. Tapi kalau kita tebang semua, menjadi apa kan? Pembebasan asap oleh kendaraan bermotor dan aktiviti perindustrian yang menggunakan bahan api fosil sebagai bahan bakar utama. Injin kendaraan, pakai diesel, pakai petrol. Bebaskan asap, karbon monoksida, berbagai jenis karbon. Jadi bumi makin panas. Kita semua pakai kendaraan kan. Dan pembakaran terbuka. Ini biasa berlaku lah macam di Indonesia tuh, pembakaran terbuka kan. Ada yang sengaja, ada yang tidak disengajakan. Jadi kesannya sangat teruk. Jadi bila banyak pembakaran, apa berlaku? Pembakaran banyak pakai oksigen dan membebaskan karbon. Jadi makinlah bumi kita panas. Kemudian kita ada faktor semula jadi, ini yang kita tidak dapat elakkan. Letusan gunung berapi yang mengeluarkan banyak asap dan debu, memang. Gunung berapi Krakatau Indonesia tuh. Kalau dia meletus betul-betul, dia mulai menyebabkan satu bumi ini jerbuh. Dan penerimaan pancaran cahaya matahari yang berlebihan. Kita menerima cahaya matahari. Bukannya matahari itu bertambah. Kita penipisan lapisan ozon. Jadi lebih banyak haba yang masuk ke bumi. Dan kebakaran hutan secara semula jadi ialah pada musim panas kan. Jadi macam di Australia, baru-baru ini Australia terbakar. Kebakaran hutan itu semula jadi banyak. Jadi dia membawa efek negatif lah kepada alam sekitar. Jadi kita kena faham di sini aktiviti manusia. Contohlah pembakaran terbuka, apa dia punya gas yang dibebaskan? Karbon dioksida. Penjarahan tenaga listrik terma pun karbon dioksida. Pengangkutan karbon dioksida, karbon monoksida. Perindustrian karbon dioksida, nitrogen oksida, CFC. Pertanian metana, nitrous oksida. Letusan gunung berapi karbon dioksida, karbon monoksida, sulfur dioksida. Semua jenis-jenis karbon ini adalah gas rumah hijau yang memerangkap haba dan menyebabkan bumi kita makin panas. Paham kan? Easy. Kita pergi kepada kesan-kesan pemanasan global. Guys, pemanasan global. Apa kesan-kesan dia? Kita ada 4 kesan di sini. Pertama yaitu peningkatan aras laut, kedua kemerosotan sumber makanan, gangguan cuaca, dan juga masalah kesehatan. Kita pergi pada peningkatan aras laut dahulu. Apa sebabnya? Puncanya pencairan ais di kutub. Peningkatan suhu air laut. Bila ais cair kutub utara dan selatan, jadi jumlah air laut pun bertambah. Dan kesan dia ialah mengakibatkan banjir besar dan hakisan, menenggelamkan kawasan daratan, memusnahkan harta benda dan mengancam nyawa, dan menjejaskan sumber bekalan makanan dan air bersih. Maksudnya kawasan rendah, lepas berpuluh tahun, dia akan mulai ditenggelami air laut. Jadi maksudnya ialah risikonya di mana? Kawasan pinggir laut lah. Bila paras air laut meningkat, dia akan menyebabkan tenggelamnya kawasan. Contohnya kita ambil contoh paling dekat lah, Bandar Jakarta. Bandar Jakarta sebenarnya mula sudah sinking, mula sudah tenggelam. So mereka ambil air bawah tanah. Dan satu lagi peningkatan air aras laut. Jadi mereka terpaksa bina benteng di tepi laut tuh untuk menghalang ombak dan juga hakisan daripada laut. Sebab itulah ibu negara Indonesia hendak dipindahkan ke Kalimantan, daripada Jakarta ke Kalimantan. Itulah salah satu dia punya punca. Kita pergi kepada kedua, yaitu kemerosotan sumber makanan. Puncanya apa? Air laut menjadi lebih panas dan mengganggu ekosistem marine. Betul? Banjir memusnahkan kawasan pertanian dan tanah menjadi tandus dan tidak sesuai untuk pertanian. Jadi bila berlaku perubahan iklim akibat pemanasan global ini, kawasan yang sepatutnya menerima hujan yang sederhana tiba-tiba banjir.
kawasan yang patutnya menerima hujan tiba-tiba kemarau. Jadi cuaca yang ekstrim ini menyebabkan hasil pertanian tidak dapat dijalankan dengan baik. Jadi terganggu kita punya hasil pertanian. Jadi menyebabkan apa? Kekurangan bekalan makanan. Ini paling bahaya nih bila berlaku food crisis, krisis bahan makanan. Kita boleh ya hidup tanpa internet, kita boleh hidup tanpa elektrik juga nih, tapi tanpa tumbuhan hasil pertanian ini kita tidak boleh hidup. Kita perlu makan. Jadi ini kesan yang paling bahaya, ini paling dia takut lah. Kita takut akan kebuluran. And then kesan utama mengancam sumber makanan dunia. Jadi penduduk makin ramai, tapi yang bertani pula sedikit saja. Jadi itu pun kesan bahayalah kalau berlaku nih. Saya pun sangat takut berlaku krisis makanan ini. Bayangkan tiada bekalan beras. Beras kita banyak import dari luar negara. Bayangkan negara-negara pengekspor beras tu kena kemarau, tidak dapat tanam padi. Thailand, Kamboja, Vietnam. Susah kita. Tapi kepada ketiga, gangguan cuaca. Apa? Gangguan cuaca. Itu pertama mengakibatkan banjir, ribut, ombak besar dan juga taufan. Taburan hujan tidak menentu. Bila hujan, banjir, bila kemarau, tiada langsung hujan. Udara menjadi kering dan jerebu mudah terbentuk. Terdapat kawasan yang mengalami kemarau yang teruk, kemusnahan flora dan fauna. Ini kita boleh pikir sendiri, kita boleh lihat sendiri sebenarnya kesan-kesan ini. Bila berlaku perubahan iklim, cuaca yang sangat ekstrim. Keempat yaitu masalah kesehatan. Of course lah, bila berlaku yang ketiga tadi itu, gangguan cuaca, krisis makanan, memang akan menyebabkan masalah kesehatan. And then kita ada juga risiko berbagai penyakit berkaitan haba seperti katarak dan juga kanser kulit. And then gelombang haba berisiko menyebabkan stroke haba dan juga dehidrasi. Bila berlaku musim panas ini, dilarang menjemur. Macam tahun lepas di France, bila musim panas yang terlalu panas, ekstrim, sampai ada orang yang kena stroke haba. Stroke haba ni bila suhu badan kita terlalu tinggi, bila suhu badan kita ini terlalu tinggi ataupun terlalu rendah, fungsi organ kita akan terhenti, especially jantung. Apa kesannya? Matilah. Jadi peningkatan suhu badan kita ini pun sebenarnya mengganggu. Jadi kita perlu jaga kita punya suhu badan juga. Alright. Jadi contoh nih, kematian seramai 135 orang di India pada tahun April 2016 akibat stroke haba yang dikaitkan dengan cuaca panas yang melampau. India 135 orang stroke haba. Mungkin mereka terdedah kepada cahaya matahari. Alright. Jadi settle. Kita pergi kepada langkah-langkah untuk mengurangkan masalah tadi itu. Kesan tadi itu. Kita pergi kepada subtopik terakhir 94, yaitu langkah-langkah mengurangkan kesan pemanasan global. Ini langkah yang konkret lah, maksudnya langkah besar yang kita perlu ambil untuk mengurangkan. Memanglah kesan itu kita tak dapat elak, tapi kita dapat kurangkan, minimumkan kesan negatifnya. Yang pertama yaitu amalan 5R. Contohnya apa? Menanam pokok, kongsi kendaraan, menggunakan pengangkutan awam, sekitar semula, campaign bebas plastik. Itu antara amalan-amalan 5R. Apa tuh 5R? 5R rating. Pikir semula. Sebelum kita buang, sebelum kita guna, kita pikir dulu semula. Contohlah barang, sebelum kita buang, kita pikir dulu, benda ini boleh guna lagi atau tidak? Jadi kita kurangkanlah. Ataupun kita pikir balik, benda ini mencemarkan alam atau tidak? Jadi kita coba minimumkan. And then kedua, repair. Benda yang boleh isi bagus, kita isi bagus lah. Kita kurangkan, kurangkan sampah. Jadi kita kurangkan pembebasan gas karbon. Dan reuse, guna semula atau reduce, kita kurangkan. Dan yang terakhir, sudah tidak boleh 4-4 tadi itu, kita recycle, kitar semula. Jadi kita asingkanlah benda-benda yang boleh dikitar semula. Banyak benda, plastik boleh, kaca, tin, itu boleh dikitar semula. Itu Anda paham lah kan, kitar semula tuh tidak masalah. Dan kedua, kerjasama antara bangsa. Negara-negara di dunia ini, terutamanya negara-negara besar seperti Amerika, China, Rusia ini, India, mereka banyak kilang-kilang industri, banyak asap yang mereka bebaskan dari kilang-kilang mereka. Jadi kerjasama dunia ini pentinglah untuk sama-sama kita pikirkan cara, ambil langkah yang drastik untuk mengurangkan pencemaran alam sekitar dan juga mengurangkan kesan pemanasan global. Contohnya apa? Protokol
Kyoto 1997, panel antarabangsa, kerajaan tentang perubahan cuaca dan iklim IPCC. Jadi banyak lah. Ya. Ini semua dia diuruskan oleh PBB, Persetubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Ada juga kerjasama antara negara-negara ASEAN, Eropa. Jadi secara umumnya kerjasama antar bangsa. Dan yang ketiga itu penggunaan tenaga mesra alam. Bahan api fosil seperti petroleum, gas asli dan arang batu perlu diganti dengan tenaga yang mesra alam. Seperti apa? Tenaga surya, solar tuh, kena angin, ombak, agar alam sekitar kita terpelihara. Contohnya macam negara Eropa sekarang mereka coba stop penghasilan listrik menggunakan arang batu. Contohnya Sweden, Denmark, Jerman, loji tenaga yang menggunakan arang batu semula berangsur-angsur ganti dengan tenaga angin, ombak, hidroelektrik, semua yang mesra alam. So, arang batu nih sangat asap dia sangat banyak, memang mencemarkan alam sekitar sejak revolusi industri lagi. Kita guna arang batu. Dan pendidikan alam sekitar, inilah geografi, sains, bahasa BM, semua subjek pun, termasuk agama dan moral. Pendidikan alam sekitar ini untuk semua. Sebab kenapa? Kita juga yang tinggal di dunia ini. Jadi kita perlu jaga. Pendidikan penting. So, kalau sudah dari kecil diajar, jadi bila dewasa dia paham lah kan. Dan penguatkuasaan undang-undang. Jadi setiap negara ada undang-undang alam sekitar sendiri. Ada yang ketat, ada yang kurang ketat. Jadi penguatkuasaan undang-undang itu sangat penting. Kalau kita di Malaysia ada akta perlubungan petroleum, kita ada akta kerjaan tempatan, banyaklah undang-undang. Jadi setiap akta itu, peraturan itu, bila kita langgar, ada hukumannya. Jadi patut kerajaan perketatkan undang-undang, beri hukuman yang lebih berat lagi kepada pesalah-pesalah alam sekitar ini, untuk memelihara alam sekitar kita. Jadi sini kita ada, tips untuk mengurangkan pemanasan global yang kita boleh buat sehari-hari. Secara atas dasar kapasiti kita sebagai individu, kita ada kita ada 6 di sini. Pertama itu mengurangkan barang elektrik, menggunakan barang elektrik jimat tenaga. Banyak barang elektrik sekarang kita pilih yang 5 star punya kan, barang elektrik tuh. Dan apa tuh maksud 5 star tuh? Maksudnya penggunaan elektriknya lebih efisien, inverter. Dan menggunakan pengangkutan awam. Kalau boleh naik bas, naik LRT lah. Kurangkan asap di jalan raya. Amalkan 5R yang tadi itu. Meminimumkan penggunaan penyaman udara, kurangkan penggunaan aircon. Jadi aircon tuh kalau satu bilik tuh boleh guna satu kawasan tuh office ke apa, kalau boleh guna, kalau sikit saja orang guna satu aircon saja. Kalau ramai barulah guna hidup on. Ini satu bilik kan, satu office tuh ada 10 aircon, tapi dalam office tuh ada 10 orang saja. Kan membazir lah kan. Jadi ataupun matikan aircon, buka aircon tuh, tutuplah pintu tingkap. Jadi aircon tuh pun akan dapat bekerja dengan semaksimumnya. Bila kita hidup aircon, pintu pun terbuka, apalah maksudnya kan? Mana boleh aircon sejuk satu bumi. Jadi membazir lagi. And then kita menanam pokok sekitar rumah. Kita tanam pokok lah. Untuk selain tambah tuh oksigen, menyegarkan kediaman kita juga. Dan yang terakhir menanggalkan plug daripada soket apabila tidak digunakan. Jadi kalau ada plug elektrik nih, laptop kah, charger handphone kah, yang sudah tidak pakai, mati, off switch, cabut. Sebab taulah, ada kan lampu merah tuh, indikator apa semua tuh, itu semua menggunakan listrik, walaupun sedikit tapi juga membazir. Jadi bila kita hasilkan banyak tenaga, kita banyak bakar bahan api fosil, banyak lagi asap. Jadi lagi mencemarkan alam sekitar. Jadi ini benda-benda nampak yang macam remeh kan, nampak macam kecil, tapi sebenarnya besar sumbangannya kepada alam sekitar. Jadi pesan saya kepada diri saya sendiri juga, secara individu dan kepada Anda semua pelajar-pelajar, bersama-sama kita amalkan tips-tips yang saya sampaikan tadi untuk mengurangkan lagi kesan pencemaran alam sekitar dan juga seterusnya mengurangkan kesan pemanasan global. Right? Jadi sampai di sini saja video kali ini. Jadi semoga ada manfaatnya. Kita ilmu yang kamu dapat ini boleh sampaikan kepada rekan-rekan yang lain ataupun boleh jemput rekan-rekan Anda untuk tengok video ini di YouTube. Jadi sekali lagi semoga ada manfaatnya untuk Anda semua. Saya doakan Anda semua berjaya dalam pelajaran. Stay safe at home. Jaga diri Anda. Bye bye.